Ini sesimpel nak lingsir. Seken niki, seken. Ampun, tai-tai kan tu. Ané sesai alih bakal kutang. Ané sai alih bakal kutang. Ané kutang bakal bekelan. Ané kutang kal bekelan. Apa tu? Apa ini kadu? Oh, niki. Susu beran-beran, Bu. Nih. Madaging taluh kalih kuning-kuning né siap selem. Isin madu 2 sendok. Malih siki. Kunyit makikih. Malih besik. Nah, nu kulo pikir aduh. Peres basang nih. Banyak apa sih mutasi? Nah, no. Campur ada yang besik. Inem. Astungkara dua kali sehari. Mati. Sing sehat. Apa ané alih kal kutang? Nggih. Ané kutang kal bekel. Nah, ané kutang kal bekel. Apa jawabannya? Parilaksana niraga niki naran suba karma. Suba karma. Ané sai alih sing ja dulén kasugihan arta brana mas pipis. Sayuang kasugihan. Kéwala di suba raga bakal mati tu makejang kal makutang. Oh, saja. Oh. Sing ada bakal anaké ngaba mati ngaba kasugihan. Oh, sing ada. Kecuali nyama di Nusa Penida ngaba tikep. Oh, sing tanggung-tanggung apa tikep? Tukun bangké sing ngaba, cuma tunjal di samping. Oh, pocol masih sing bakal pikep sing. Ané sesai alih kasugihan makejang tu bakal makutang. Oh, makutang nih kes. Ané kutang. Ané kutang. Bakal apa? Apa tu? Napi nika? Yadnya. Oh, yadnya mangkin. Yén bener demen mayadnya. Demen tiang mayadnya. Kaya magamel. Nggih. Makidung. Pun kénten. Istri-istrié nyanggra tamiu miwah sané tios ento makejang gaén ngayah bakal kutang. Sing ada pikolih. Boten wénten. Kéwala bakal aba di kedi tuané. Di supané raga mati. Men. Nih, ayah-ayah nih, raga bakal nutur pala karman raga. Nah. Perbuatan baik itu kan memberikan raga jalan. Senu né raga murip do, né madan sap, né madan. Ayo, kita manastapa dadi wangantan paribawa muang cendana. Oh, apa artiné? Apa artiné? Kayak di apa nih? Ayo, kita manastapa dadi wangantan paribawa muang cendana yoni tui, do bener sebet dadi manusa. Kénten. Lacur miwah cacat. Kénten. Apa nikang dadi wang utama juga ya, mapan dadi manusa pun paling utama. Gitu. Nimitanian mangkana. Napa ngranang pun kénten? Mitanan mangkana unang ya temulung awaknya saking sengsara. Nah. Masadana suba karma. Nah. Cuma iraga dadi manusa ané paling utama ngidang nulung pai déwék. Nulung, kan. Bakal mekeleng déwék aji perbuatan ané ané patut, ané belah.